Churachandpur unaute, Lamka unaute in zavaiin Lal Isua hmingin chibai ka buk che u. Kan crusade a lo hnai ta a, Tuesday aṭangin kan ṭan dawn a nih kha. In zavaiin program kan tarlan a, crusade na tur hmunah khan rawn kal ṭhin turin ka ngen che u a. Hei, ṭhahnem ka ngai bawk a, car chhung aṭang tein sawmna ka la rawn siam lawp lawp a ni. Thlarau ruai kan kil tlang anga, Pathian fakna hla solo te pawn ka sa dawn a. Tin, chutiangin Pathian khawngaihna kan chang anga, sermon hlimawm tak tak te leh kan nun thlak danglamtu tur Lalpa min pek te suiin thlarau ruai i kil tlang ang u aw. Lalpa chu fakin ka chawimawi ang, min tlantu ni vangin ti nih kha. Kan zavaiin Pathian lalram leh felna kan hun ṭha nei lai hian i zawng tlang zel ang u. Lalpan malsawm cheu rawh se. Lamka hlim takin kan inhmu tlang dawn nia.